mes amis. Sans éveiller d'écho sonore, j'ai haussé ma voix faible encore. Le dernier chant. Parce que mes mains enfantines, jadis, imprudentes encore, en touchant aux cordes divines, ont fait ouïr un vague accord. Ami, avec un doux sourire, vous dites, crains notre courroux. Si déjà tu suspends ta lyre, garde-la, mais chante pour nous. Non, non, qu'elle reste muette. Je briserai ce luth sacré. Si j'ai dit que j'étais poète, muse, tu m'avais enivré. Ah, chantez, chantez. Dieu que neige, l'ivresse du cygne un moment. Il chante, et tout son corps de neige résonne sur l'eau doucement. Oh que neige, don plus céleste, l'aile et la voix du rossignol, je suivrai au vallon agreste, vos pas en chantant dans mon vol. Oui, part d'aller de la nature, la nuit, dans le calme des bois, tout pénétré de lune pure, je voudrais élever la voix, tantôt molle, en chantant l'oreille, comme une flûte de métal, ou tantôt bruyante et pareille à des flots roulants de cristal. Elle flotterait sur la plaine, et les ondes et les coteaux, mêlés à la nocturne haleine des feuilles vertes et des eaux. Et votre groupe errant dans l'ombre dirait « Avançons, avançons », sans bruit sous le bocage sombre. Hein, quelle âme exhale ses sons. Soudain, chassant la branche inerte sous ses pieds et gonflant son col, en se dressant, l'aile entr'ouverte, comme pour reprendre son vol, le noble oiseau, hors de lui-même, poussant jusqu'aux cieux allumés, sa voix chanterait ce qu'il aime. Mes amis, ce que vous aimez. Toi d'abord, ô mer de feuillage, mer glauque aux fraîches profondeurs, forêt, forêt que les orages jettent dans de blanches fureurs. Comme il fait beau sous tes grands arbres, quand l'été brûlé allié. Tes bouleaux où l'on fut de marbre, alors bon l'odeur des rosiers. Puis le lac, carase folâtre, mille oiseaux, léger tourbillon. Le lac, vaste urne aux bords bleuâtres, tout semé d'incrustations. Le lac peint de mirages calmes, que l'on va voir le long des eaux. Le soir, en écartant les palmes, des fougères, ou les roseaux. La cascade croulante écume, que voile une pâle vapeur. Un rayon, lui, elle s'allume. Quel prisme égale sa splendeur. Et les fleurs sans nombre, les unes rougissant l'herbe des vallons, d'autres jonchant les mares brunes, ou les ruisseaux de blancs flocons. Celles dont le feu des étoiles, la rosée, un souffle moelleux, peuvent la nuit ouvrir les voiles, pleins alors d'un parfum mielleux. Et la fleur que j'ai rencontrée dans nos monts, beau lotus changeant, clos, c'est une boule dorée, ouvert, une rose d'argent. Ainsi, souverain virtuose, enivrant l'âme de chacun, de quelques merveilleuses choses, forme, son, couleur ou parfum, de la nature gracieuse, célébrant par un chant nouveau, la théorie harmonieuse, je vous dirai l'hymne du beau. Mais, pardon, ce vain rêve, ami, m'a fait tout oublier, comme une hirondelle de grève, à penser prompte à jouer. Ah, pourquoi dans mes doigts la lyre est-elle sans vibration, et ma lèvre, où le souffle expire, pourquoi ne rend-elle aucun son? Pourquoi sur sa rive infinie, la mer, qui pourtant sans frémir, on est à une étrange harmonie, ne sait-elle encore que gémir? Pourquoi l'enfant qui balbutie vers l'archet d'or tend-il les bras? Sa langue à peine se délie, il gazouille, il ne chante pas. Seigneur, puisque mon âme est telle, si quelque lutte vient à vibrer, pourquoi se passionne-t-elle? Et le chant me fait-il pleurer? En vain je brise à ma pensée les ailes, sitôt que le vent soupire, la pauvre blessée volette et crie en s'élevant. Il fuit alors loin de terre, triste, de soleil en soleil, et baigne sa blessure amère à tous ces océans vermeils.
fière hirondelle qui pose son nid au mur de nos maisons. Et comme elle, souvent elle ose courir aussi dans les rayons. On s'écrie « Oh, la voyageuse !» Et l'on aime à la regarder. Fendre l'air d'une aile joyeuse, lui demande-t-on de chanter. Ami, je suis cette hirondelle qui s'est attachée à vos toits. Voyez, je voltige, j'ai l'aile, mais hélas, je n'ai pas la voix. Mon insomnie. Mon insomnie a vu naître les clartés grises. Le vent contre ma vitre, où cette aurore, lui, souffle les flèches d'eau d'un orage qui fuit. Un glas encore sanglote aux lointaines églises. La nuit est envolée, et le vent, et le bruit. L'astre commence à poindre, et ce sont des surprises, de rayons. Les moineaux alignés sur les frises descendent dans la rue où flotte un peu de nuit. Ils se sont tus, les glas qui jetaient tout à l'heure, le grand pleur de leur rein jusque sur ma demeure. Oh soleil, maintenant tu ris au trépassé. Soudain, ma pensée entre au dormant cimetière, et j'ai la vision, de mon cœur lassé, de leur gîte fleuri aux croix hospitalières. Est-il une âme triste? Est-il une âme triste, hélas, de la vie? Oh, les soucis trop lourds à notre humanité, qui ne se sentent pas pour un moment ravis par cette nuit si belle en sa sérénité. À perte de regard, je suis avec envie un grand oiseau montant dans l'espace enchanté, de vers la blanche voie et partant Dieu suivi, qui traverse le ciel de sa pâle clarté. Pour cette heure d'oubli, douce comme une trêve, pour cet apaisement de l'âme qui se lève, comme l'oiseau muet attiré dans l'azur, pour cette nuit brillante au triple diadème, dont chaque étoile semble un diamant plus pur. Ô Dieu bon, je vous aime. Poète folle, c'est, par les airs, un entassement sombre des nuages. Horriblement, l'état joncheux, miroir d'un val profond, s'est éteint dans un reflet d'ombre. Comme vu toujours pas le vent, là-haut, ces vols d'ailes noires sans nombre, un éclaireur d'une nuée est sombre, et tout le ciel en eau se fond. Mais le poète, doux martel en tête, ses yeux rêveurs ne voient pas la tempête, ruisseler au sentier couvert, ni les vents tordre en un chaos les branches, enveloppés de foudre aux flammes blanches, il cisèle, impassible, un ver. Nominingue,
Grand Lac Nominengue, province de Québec. C'est, en forêt, un lac où règne un grand silence. 20 monts noirs sommets soutiennent son bassin. Une île, ça et là, tel un pâle dessin, s'estompe à peine, au ras du flot qui se balance. Des grèves sans roseaux. Au loin, l'admirable anse, où s'éveille le jour sur un beau sein, et des bois s'accrochant au rocher, sombres et sains, puis d'autres en haut, droits comme des fûts de lance. Il n'est que ce tableau, mais quelquefois, pourtant, ses bords, partout muets, s'animent un instant. Un cerf paraît, qui nage en renversant sa tête. Il brame avec douceur dans les clartés du soir. On dirait un tremblant cantique de la bête. Aux êtres sans raison Dieu se laisse-t-il voir. Devant la grille du cimetière, la tristesse des lieux sourit, l'heure est exquise, le couchant s'est chargé des dernières couleurs, et devant les tombeaux que l'ombre idéalise, un grand souffle mourant soulève encore les fleurs. Salut, allons sacré, notre terre promise. Les chemins sous les ifs que peuplent les pâleurs, les marbres sont muets. Dans le fond, une église dresse son dôme sombre au milieu des rougeurs. La lumière au-dessus plane, longtemps vermeille, s'abaisse sur l'épaule, entre les arbres noirs. Le fossoyeur passe, il voit la croix qui veille, et de loin, comme il fait sans doute tous les soirs, cet homme la salue avec un geste immense. Un chant très doux d'oiseaux vole dans le silence. Au père Goyette, Abéta-Tami. J'aime le lieu lointain dont tu chantes, en prose, toute la poésie avec ravissement. M'aurais-tu montré là, dans un mirage rose, un coin du paradis, d'avant le châtiment? J'aime son bois obscur, qui n'a rien de morose, et ce secret eaux frais ruissellement. Parfois le baiser d'une étoile se pose, ô leurs chastes amours, au mystère charmant. Mais j'aime plus encore, ami, le fleuve immense, devant toi déroulant une magnificence de flots bleus qui n'est point comparable ici-bas. Les yeux éblouis, je fais ému ce rêve que j'admire en marchant près de toi sur la grève, s'éteindre en un tel lit le jour au beau trépas. Vent du ciel, pâle, elle cria « Jean !» Le seuil de la chaumière lui chantait dans les ors lourds des épis penchants. Midi de son haleine assoupissait les champs. Un nuage, au lointain, montait dans la lumière. Un grand nuage trouble au murmure méchant. Jean le vieux entend-il sa femme, la fermière? « Ah, Jean !» Sombre feu qu'elle a vu la première frappe ses yeux enfin, il a cessé les chants. La faucille à son point tombe, quand la nuée accourt, en fer de flamme à peine atténué. Est-ce Dieu, la ruine? Ô Père, épargnez-nous. Et le vent se déchaîne en fureur, et la grêle fouette et vanne les blés autour de l'homme frêle, tombé sur ses genoux.
le nid. L'astre, pour vous fêter, fait son coucher plus long. Au doux faiseur de nid qu'octobre mit en fuite. De nouveau, vous prenez terre dans ce vallon. Votre gai retour sur les toits si bruite. Hélas, une de vos logettes est détruite. Elle tomba du mur au temps de l'Aquilon. Quel jeune amour l'avait avec l'aile construite, si frêle, si légère, au bord du vieux moellon. Une enfant aux grands yeux que la lumière azure s'appuie à la fenêtre en la pauvre masure. Mourante, votre joie sourit encore. Rebâtissez le nid de son regard de monde. Son pâle doigt vers vous laisse dernière offrande. Dans les feux vifs du soir, montez un cheveu d'or. Le 24 avril, à mon ami Gaillette. Aux confins de hameaux tranquilles du Bas-Maine, sous le long toit paillé de riches paysans, naissait, à même jour, voici 33 ans, un garçon dru de corps qui criait ce domaine. Alors l'aïeul, un vieux de la guerre des chouans, se découvre, et content de ce fils qu'on amène, dit: quel souffle, en baisant le doux énergumène. C'est un futur prêcheur que nous avons, séant. La terre jeune et d'or et la terre aux prophètes. Grand-père, les discours qu'Henri en vous leur faites, pour votre gloire à tous, se réaliseront. Mais l'enfantine voix dont l'éclat vous enchante, un jour, s'élèvera, hardie et triomphante, dans les temples sacrés, comme un cri de clairon. De croquis. Je cherchais à l'aurore une fleur peu connue, pâle fille des bois et de secrets ruisseaux, des sources de cristal aux murmurantes eaux, enchaînèrent mes pas et surprirent ma vue. Aux fraîches cascatelles, en légers chevaux, son onde s'y filait, blanche, à la roche nue, et, sous un rayon d'or un moment retenu, elle riait au ciel entre ses bruns roseaux. Et comme j'inclinais quelques tiges mutines, sans bruit, l'oreille ouverte aux rumeurs argentines, pareil au soupir d'un luth mystérieux, soudain, glissant vers moi sur son aile inquiète, à travers les rameaux, d'où épanchant sa tête, un rossignol vint boire au flot harmonieux. Le rêveur, comme moi sous la forêt profonde, marche seul dans le foule en l'ouvrant de la main. Que cherche-t-il dans l'ombre éparse en son chemin? Est-ce un rêve inconnu, fleur solitaire et blonde? Une autre illusion plus douce au cœur humain? Est-ce un baume nouveau dont le parfum l'inonde? Ce vulnéraire sûr, cet idéal qu'au monde, les âmes vont cherchant, hélas, toujours en vain. Vous êtes ce rêveur à la tête naïve, maître, mais touchant pur où toute voix plaintive captive votre cœur et ramène vos pas. Mais toi, comme l'oiseau de la source cachée,
T'enivres-tu dans l'ombre à quelque âme épanchée? Ô barde, ô mon ami, que tu ne chantes pas. Première page de la vie. Il pense à une lettre de mon ami Eugène Taché. Prends ces vers en retour de ta fraîche missive. Ce sont petites fleurs qu'en secret je cultive, et qui n'ont, je le sais, ni parfum, ni couleur. Mais novembre jamais fut-il propice aux fleurs. Soir, pensif et seul, j'écoutais près de l'âtre le rire pétillant d'une flamme folâtre. Je disais en penchant mon front pâle d'ennui, toute chose en ce monde a besoin d'un appui. Le pétrel bleu s'attache à l'algue qui surnage, la vigne qui fléchit se suspend au treillage, et la nuée en feu, noir groupe de démons, va s'abattre en tonnant sur la pointe des monts. Je voudrais reposer aussi mon front qui penche. Ouais, j'ai besoin d'une âme où la mienne s'épanche, une âme de mon âge, à l'instinct noble et bon. Et mes lèvres soudain ont prononcé ton nom. Je t'appelais, ma mère ouvrit ma porte close. Riante, elle agitait, au bout de son doigt rose, un petit cœur blanc de timbre constellé. Ma main, pour le saisir aussitôt, a volé, comme un enfant après la vive luciole. Adieu, mon spleen anglais. Le noir vautour s'envole. Penché sur l'âtre même à la fauve clarté, j'ai dévoré ta lettre avec avidité. Ma muse, en la lisant par sa grâce inspirée, a relevé son voile, et la joue empourprée, qu'une voix qui d'abord tremble un peu de frayeur, c'est elle qui me dit ces vers en ton honneur. Tel l'oiseau, s'il est seul, cherche l'ombre, sans joie, mais au fond de l'azur qu'une aile se déploie, on le voit à l'instant, aussi prompt que l'éclair, s'élancer en chantant sur les vagues de l'air. Tu m'écris. Que fait donc l'amitié dans ton âme? Les vents légers d'automne ont-ils tué sa flamme? Que tu ne songes plus, oublie aussi t'as de celui qui va seul dans un âpre chemin. Faudra-t-il que je dise, ô la pensée impie, que mon ami d'enfance, âme éprouvée, oublie, ainsi qu'une aube d'or notre printemps vermeil? Cher Eugène, causons de ces jours de soleil, où, plus brillant 100 fois qu'un essaim qui s'envole, nous renversions nos bancs en sortant de l'école. Nous n'avions pas encore vu 14 moissons. Nous refusions déjà d'apprendre les leçons. Est-ce là, disions-nous, l'œuvre de jeunes hommes? Mais le monde jamais ne saura que nous sommes. Non, c'est au grand jour qu'il nous faut travailler. Quand l'oiseau dans sa cage apprit-il à voler? Et la gloire, où luit-elle? Est-ce à l'école sombre? La gloire est une fleur qui ne croit point à l'ombre. Elle aime les hauts lieux, colonnes, piédestaux, et quelquefois, dit-on, le sommet des tombeaux. Il faut, pour l'accueillir, s'élever dès l'aurore, aux yeux du monde, au bruit de sa clameur sonore, car la gloire est coquette. Et cette étrange fleur, vu qu'on l'accueille au bruit d'un murmure flatteur. Assez, amis, assez de maîtres, hommes durs, et de bancs enrichis par nous de ciselures, assez de noirs bouquins, grimoires incompris. On ne recueille pas grande gloire à ce prix. La gloire est dans la lutte avec la vie amère. Allons gagner le pain de notre bonne mère. Et
nous partions, le bras sur l'épaule, en chantant. Et bientôt un vent frais, un frelon bourdonnant, une feuille entraînée au tournant d'une source, soufflait sur notre ardeur, suspendait notre course. Et quand le jour nouveau ramenait le matin, nous reprenions sans bruit l'affreux livre latin. Mais une fois venu le mois bleu des vacances, c'était des rires, des chants, de fantastiques danses. On passait la nuit blanche à faire des projets. Qui n'avait voltigé des troupes d'oiselets? Comme elle, en chantant et rapide comme elle, tous les saints s'envolaient aux maisons paternelles. Quel plaisir de jouer alors sur le gazon, pêcher dans les temps, d'aider à la moisson, de poursuivre un oiseau qui fuit le long des haies, de cueillir à genoux au bois de rouge baie, de ramener au pré le cheval écumant, et le soir, quand le bleu s'assombrit doucement, de suivre du regard, à l'ombre du village, un char retentissant fuyant dans un nuage. Oh, mes frais souvenirs, vous me rendez joyeux. Surtout je me souviens de ce mois où tous deux, à travers les grands blés pressant nos pas agiles, courbés, inaperçus sous les épis mobiles, à l'heure où les oiseaux s'enfoncent dans le mur, nous volions détacher la nef au lac d'azur. Nous n'étions pas de ceux qui rasent le rivage, tremblant comme une femme à l'aspect d'un nuage. Enfants, soit, il fallait nous voir au sein des flots, gouvernés aussi droits que de vieux matelots. Jouets d'un souffle d'air, d'une voix argentine, nous chantions, enivrés par la brise marine. Entre chaque refrain, c'était de longs propos, sur les vers alentour et la grotte aux échos. Et sur le couchant d'or qui dans l'eau se reflète, car nous étions déjà, toi peintre, moi poète. La barque cependant, sur un lac sans rocher, au milieu des glaïeuls échouait sans danger. Folle gageure, l'aurore colore d'un fin carmin les nues menus que l'air éclaire. Ni brume qui fume, ni vent levant, à pleine haleine, les bruns en brun. Limpide, sans ride, l'eau lui qui fuit, très flou, et joue au pur azur. La baie s'égaie sous les reflets d'aurore encore lilas là-bas. Une île et file sur leur valeur s'agrève de rêve au beau roseau. Mon âme réclame, ô chère et fière, corps mièvre, ta lèvre au pli pâlit. Ta lèvre, sans fièvre, sourit et dit, ces hommes, nous sommes bien vieux, nous deux. Qu'importe, je porte 20 ans. Le temps, mignonne, redonne vigueur au cœur. L'on s'aime, mieux même, hiver, mes chers, et bise, attise des feux, heureux. Toi, vive, captive, son pas, plus lasse, fais douce tes mousses, au lourd velours. Les branches sont blanches, de fleurs en pleurs. J'ai l'âme en flamme, ces jours d'amour.
le porte-drapeau. Pendant l'invasion des Féniens, le jour paraît, bat la diane, tambour, 3 roulements d'éclat. Avec la horde féniane, nous allons avoir un combat. Toi qui chantais « Vive la guerre !» mon petit tambour, as-tu peur? Peur? Vous ne me connaissez guère, que l'on m'envoie un éclaireur. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion. Un aigle a fui de ce roc sombre. Alerte, on monte le coteau. Ah, les ennemis vont en nombre. Je vais déployer le drapeau. À la brise qui est ta balance, mon enseigne ouvre tes plis. À Châteauguay sur la bâtie, une balle a brisé ta lance. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion. À cette ample victoire suspendra des lauriers nouveaux, et moi, je me couvre de gloire en me drapant dans ces lambeaux. Dieu, la fusillade flamboie. Allons, noble bannière, allons, j'entends crépiter les grêlons, les balles qui percent la soie. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion. Qu'on mette au vent les baïonnettes, et chargeons ces villes maraudeurs, déjà leur bande inquiète pousse de plus faibles clameurs. Ne tirez pas, abordons vite, car les brigands vont lâcher pied. Au chef, il prend la fuite, par les ravins, le dos plié. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion. Tambour, mon ami, sonne ferme, mais ne me cache pas, coquin. La poursuite touche à son terme, ils en ont sur le casaquin. Traître, la lutte est inutile, vous êtes vaincu, rendez-vous. Ou bien nous vous assommons tous, jetez là vos armes en pile. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion. Victoire, les hommes perfides voulaient envahir nos foyers. Le ciel punit les fratricides. Nous avons fait 100 prisonniers. Victoire, nos jeunes milices ont eu le baptême du feu. L'enseigne est trouvée au milieu. Pour moi, j'aurai 2 cicatrices. Héros de Châteauguay, héros de Carillon, voyez comment vos fils chassent l'invasion.
Mademoiselle Augustine P. Écoute, afin que toute chose, pour l'homme, ait du charme ici-bas, Dieu donne à nos vallons la rose, à l'aube des rayons lilas. Dieu fait d'aimer une loi même, dans l'ombre du cœur, c'est écrit. Ainsi que l'on boit l'air, on aime ainsi que l'on sourit. Le papillon a la soie d'elle, sais-tu ce qu'il dit? Aimons-nous. Et la blanche fleur sur son aile répand son parfum le plus doux. Ouvre donc la cage à ton âme. Aime, l'amour, c'est du bonheur. Prête l'oreille aux mots de flamme qui font les surprises du cœur. La montagne, le chant des pâtres, l'océan vert, les goélands, la grève, les galets bleuâtres, et cette vie à son printemps. Ô soleil d'or, jeunesse pure, comme alors les sentiers sont verts, les heures que cet âge azur ont le chant léger des flots clairs. Mais les heures sont fugitives. Où sont-elles? Dit-on un jour. Or la saison des aubes vives est aussi celle de l'amour. Aime, pour qu'au bal qui flamboie, dans nos veilles sous le treillis, on se dise, comme la joie donne du charme à son souris. Mais il y a des hommes étranges qui font parfois cesser les jeux. Garde-toi de ces mauvais anges, esprit sombre, cœur envieux. Vois-tu de cette fleur brisée pour toi dans l'herbe ce matin, s'il tombait des pleurs de rosée, il dirait, voilà ton destin. Enfant, tous ces esprits moroses, n'écoute jamais les discours. Pour moi, j'environne de roses la coupe belle de tes jours. Octobre. Ah, l'air de deuil que tu respires, c'est le mois des dernières fleurs, où le rayon, ce beau sourire, toujours c'est un mouillé de pleurs, où les vagues sont plus profondes, où l'ombre est pleine de frimas, où les aubes sont infécondes, où le ciel frissonne de glas. L'astre comme vide de flamme, neige déjà tombe des cieux, la tristesse envahit les âmes. Les francs jeunes sont soucieux. Le nocher a la chanson lente, en jetant de ses bras lassés, l'ancre sous la proue oscillante s'inquiète des flots glacés. Les gais bûcherons dont sans cesse sonne la fer, couvrent les voies. Ah, disent-ils, quelle tristesse, comme se lamentent les bois. Le pâtre, par le sentier rude, poussant son troupeau rallié, traverse l'âpre solitude, à grands pas et le corps plié. Ah, terreur, les spectres difformes sont accroupis dans les ravins. Non, c'est l'ombre qui prend ses formes au pied des sinistres sapins. Les hameaux, asiles champêtres, sont sans charme, presque sans voix. Plus de roses sous les fenêtres, plus d'hirondelles sur les toits. Les vitres bleues à la lumière reste close au matin qui luit. La porte moins hospitalière sur nos pas retombe avec bruit. Pieds nus et blessés par les chaumes, un pauvre enfant au doux profil s'en vient à moi. Voici des baumes, achetez-les, soupire-t-il. Et comme dans mes mains hâtées, avec émotion je prends, vulnéraire, herbe ventée et résine à l'odeur d'encens. Il me dit qu'un soir sur la lande, l'orage grêla leur maison. Le mal fut grand. Il me demande du blé, du pain, un faible don. Automne, automne, reine au lourd manteau de brume, ta beauté trop sévère et sans charme pour moi. Ah, qu'un autre au long bruit d'un orage qui fume, chante le dur grésil bondissant devant toi. Je n'aime que les pleurs de l'aurore embrasée. Tout oiseau, toute fleur et le céleste azur
Les oiseaux, ils ont fui. La fleur, tu l'as brisée, et dans les vallons nus traîne un rayon obscur. Quand tu parais, adieu les sourires sans nombre, qui flottaient par le ciel et la terre et les cœurs. Fleurs écloses au soleil, ma gaieté meurt dans l'ombre. Rends-lui les beaux matins et leurs douces lueurs. Mère au front riant, mère au front riant, près d'elle, le bonheur fut fidèle. Ah, quel autre ici-bas, quelle autre mère fut meilleure, jusqu'à cette dernière heure. Enfant, ne pleurez pas. De vertu toute parfumée, elle s'était formée au pied du crucifix. La main d'un ange, sans secousse, cueillant cette âme douce, l'emporte au paradis. Bleuette, allons sur l'onde. Voici l'heure où sur toute chose, onde, herbe pâle ou rameau noir, la lumière tombe plus rose de l'urne vermeille du soir. Vois les mésanges lacés, frôler l'eau de l'aile en courant, et dans les branches balancées, suspendre leur vol murmurant. Allons, avant que l'ombre remplisse le lac, tout rougissant encore, allons errer sur l'onde lisse et cueillir des nénuphars d'or. Entrons dans l'esquif, aux marraines, la nappe des fleurs est là-bas. Que ton âme reste sereine, souris, ne t'inquiète pas. Quand la svelte nacelle penche, plus vivement, l'on voit alors, sur l'eau légère qui s'épanche, des rides refluées au bord. Quel frais parfum! Voilà la brise de la nuit. Le couchant est rouge cerise, jouissant de l'heure, elle fuit. Un soir, t'en souviens-t-il, mon âme, nous rasions le bord du bassin. Ouais, les joyeux reflets de flammes qui flottent au vent sur son sein. En tournant la liquide allée, tu chantais. Soudain, les échos partirent comme une volée d'oiseaux chantant le long des eaux. C'était une harmonie étrange, un lent et beau murmure clair. Je te dis, n'es-tu pas un ange? Menant quelques grands cœurs dans l'air. Ah, ce soir, que je puisse encore, au son d'un bel hymne alterné, côtoyer la rive sonore, rêveur, sur ma rame inclinée. Ô piécette d'argent, car en ouvrant votre main vide, vous pouvez donner un trésor. Musset. Ô piécette d'argent, relique, authentique, brillante à ravir un joaillier. Tu seras à la ronde et fine, byzantine, la gloire de mon médaillier. Avec ta face orientale, où s'étale une énigme, un mot inconnu, que d'amoureuses t'auront mise, vaines en guise de talisman, sur leur sein nu. L'une, penchée à sa fenêtre, a peut-être senti sur son col se briser, ton fil, un de ces soirs de flamme, où se pâme, entre deux bouches, le baiser.
Car tu le sais, ô la joyeuse, voyageuse, en lieu mécréant ou païen, si l'on y trouverait des belles, plus rebelles à l'amour que chez les chrétiens. Le Turc, il choisit lui-même pour emblème la lune aux deux cernes d'argent, fit bien de ces persiennes closes que de roses le soir tombent furtivement. En Perse, dans la rue, un voile d'humble toile des femmes couvre la beauté. L'amour gagne à ce soir austère du mystère. N'est-ce pas plus de volupté? Mais ont-ils bien autant de charme et de larmes, leurs yeux immenses de velours? Tombaient-elles avec une grâce aussi lasse, leur riche ceinture aux plis lourds? Tais-toi, tais-toi, folle piécette, indiscrète, pendant que mes lèvres encore, comme un lys blanc, je tiens pressé, en pensée, la main qui me donne un trésor. Le bon pauvre. Dieu a mis ses degrés aux fortunes humaines. Les uns vont tout courber sous le fardeau des peines. Au banquet du bonheur bien peu sont conviés. Tous n'y sont point si également à l'aise. Une loi qui d'en bas semble injuste et mauvaise dit aux uns, jouissez, aux autres, enviez. Ah, je sais que la vie est un banquet suave, une longue fête pour vous. Vos chants toutes les nuits m'éveillent dans ma cave. Frère, je ne suis pas jaloux. Dieu n'a-t-il pas placé sur les cimes sereines le beau cèdre au riche manteau et, le long des torrents, courbés sous leurs haleines, le pâle et frissonnant roseau? Ah, Christ, devant ton front que les épines saignent, je bénis mon sort et ta loi. N'as-tu pas dit, heureux celui dont les pieds saignent, sur l'errance, derrière moi? Mon pauvre cœur, semblable à l'épi qu'on flagelle, reste vide après tant de coups. Mais que j'ai une larme à mon heure mortelle, ô Christ, à verser sur tes clous. À ma sœur, pourquoi le ciel met-il mes jours si loin des vôtres? Oh, ma sœur, chaque jour mon âme te désire. Au fond de ma pensée en tout lieu je te vois. L'enfant au baiser pur, l'épouse au doux sourire, ne font pas oublier les anges d'autrefois. Hélas, nos jours troublés ne coulent plus ensemble. Les miens sont emportés vers un but indécis, et comme un frère ayant plonge dans l'eau qui tremble, ton souvenir charmant traverse mes soucis. De tes plus jeunes ans je garde souvenance. J'avais, quand tu naquis, vu sept printemps fleurir. Enfant, je t'ai montré les plaisirs de l'enfance, et quel être béni il nous fallait chérir. Tu grandis, raison à ton front déjà pâle, alors donna sa grave et calme expression. Trop tôt la douleur sur ce beau front d'opale, cruellement devait labourer son sillon. Une sœur est un don du ciel comme l'épouse. Dieu les met dans nos jours pour qu'ils nous soient plus doux. L'une de consoler les peines est jalouse, l'autre est l'ange d'amour qu'on adore à genoux.
Toi, dans ton cœur d'or, toi, ma sœur, la première, tu as reçu de mon cœur les confiants aveux. Et parfois tu voulus, colombe messagère, porter mes chers secrets, mes soupirs et mes vœux. Odeur et souvenirs d'anciens jours plein de charme pour moi. Car de jeune homme encore, redoutant de l'amour et l'ivresse et les larmes, dans un monde inconnu n'osait prendre l'essor. Mais tombe, oublie, sur ces scènes heureuses, le passé ne peut plus me sourire à présent. La mort, qui se repaît de larmes douloureuses, dont les pleurs noyaient mon cœur en le brisant. Oui, la mort sourde, aveugle, sans entrailles. Un jour, heurtant le seuil, s'écria « Me voilà !» Et, jetant tout à coup sa grêle ombre aux murailles, fit fuir notre bonheur, fidèle jusque-là. Hélas, nous entourions à genoux notre père. Ses yeux près de s'éteindre, ses côtés cherchaient. Sans rien voir, il cherchait, toi, sans doute, ma mère. Et nous, ses 4 enfants. Ses lèvres remuaient. Pour mieux rasséréner sa paisible agonie, on faisait à voix haute une prière à Dieu. C'était une suprême et lente litanie. Soudain, un grand sanglot la rompit au milieu. Au bruit des tristes pleurs et des saintes paroles, la chère âme des filles s'élia doucement. Là où les martyrs, aux vives auréoles, ont conduit cette sœur au Christ, le Dieu clément. Maintenant la tristesse est dans nos 2 demeures. Si du moins nous avions pour nous tous un seul toit, si je pouvais sécher tes larmes quand tu pleures, si tu pouvais encore me presser contre toi. Tu dis, seul ainsi, nos jours sont bien arides, mais béni soit le ciel qui nous veut séparer. À tout foyer sans doute il est des places vides, chacun a ses absents et ses morts à pleurer. Oui, ma sœur, une peine et de peine suivie, comme un flot par des flots, c'est la loi des ci-bas. Oui, tôt ou tard, le sort, désenchantant la vie, sème tombe, débrouilleront sous nos pas. Pourtant, si vous vouliez, ô ma sœur, ô ma mère, dans l'ombre nous pleurons, les rayons renaîtraient. Même au flot débordant de notre coupe amère, quelques gouttes de baume aussi se mêleraient. À vous, à moi, l'absence allonge les semaines. Vous gémissez, mon cœur soupire incessamment. Mille inquiets pensées ajoutent à vos peines. Je sens partout le deuil de votre éloignement. Eh bien, mettons un terme à ce long ennui sombre. Venez à mon foyer vous asseoir toutes deux. Des anges du logis, vous doublerez le nombre, et nous redeviendrons ensemble presque heureux. Le liseron charmant suspend ici ses branches, quelquefois au-dessus d'un vieux seuil sans beauté, et, le couvrant soudain de ses larges fleurs blanches, l'embellit pour le don de l'hospitalité. Tableautin, écartant les longs plis de soie à la fenêtre, ton courroux qui sourit relève son regard. Quel ravissant tableau ce beau soir verrait naître, si d'un ouateau j'avais et les couleurs et l'art. Un rayon éperdu de vermeille lumière embrase une fleur pâle au bord de tes cheveux. Je prendrai un amour qui t'implore en arrière, dans les pleurs étonnant son point rose à ses yeux.
voltige mieux tous les ans. Oh, voltige mieux tous les ans. Plaisir parmi les quadrilles. Est-ce au bal blanc des jeunes filles? Est-ce au bal rose des mamans? Oh, prime jeunesse, on admire sur tes lèvres, fleurs de beauté, les ailes du rire enchanté. Ton âge ne sait pas sourire. Et ce rire vague et troublant, c'est le triomphe de Joconde. Il part d'une âme plus profonde, il vient avec un vol plus lent. Et laquelle est la plus divine, et prend mieux empire sur nous? De la jeune fille à l'œil doux, de la femme à la grâce fine. L'une, sentant que son cœur bat, presse, pâle comme à l'église, la gaze qui l'idéalise sur son sein frais et délicat. L'autre aussi, dans toute la gloire, un beau corps à peine paré, avec un fil de corail pourpré sur son cou plus blanc que l'ivoire. Chez toi, l'autre nuit, sous les flots de lumière inondant les salles, qui l'emportait de ses rivales. Débat n'est pas encore clos. Mais l'on disait, entre autres choses, que ce grand bal étincelant joignait le charme d'un bal blanc à tout l'attrait des fêtes roses. Comme un enfant qui tient une arme. Comme un enfant qui tient une arme. Ploie et se joue en pâlissant. Tu souris, et ton front s'alarme, et ta voix défaille en lisant. Le beau n'est pas là, nulle larme n'apparaît dans ton œil ému. Comme un enfant qui porte une arme, tu ris. Mais pourquoi trembles-tu? La rivière. C'est une forte berge, au large flanc de glaise, abruptement taillée ainsi qu'une falaise. Le rideau passe au bas, riant sous son flot noir. D'ici, le long des eaux, je puis apercevoir les roseaux alignés comme une palissade. Au cri, à pointe d'aube, un grand héron maussade. Étroite, la rivière a du moins son attrait, d'ondes mouvantes, avec, entrant sous la forêt, tous ces enfoncements, pareils à des alcôves, qu'achèvent de fleurir, au bord, les glaïeuls mauves. On a pour horizon des blés, point de lointain, que le ciel, et dans l'eau son mirage incertain. La maison. Jolie à la maison au grand clair de l'aurore. Quelques arbres trapus mais que leurs fruits décorent, caressent de leur ombre un seuil hospitalier. Ici l'oiseau, malgré son nid, est familier. Enchanté tout à l'heure à ma fenêtre ouverte, comme un futur ami venant en découverte. Des vols de papillons m'ont conduit au jardin, fleurs du plus riche ivoire, ou lavées de carmin. Côté maintenant de mon mystère repose, dans un verre limpide, une pivoine rose. Plus pâle, tu parais plus belle, ô noble fleur. Comme toi,
Ce poète est beau dans la douleur. Clair de lune, une barquette hier, par la lune argentée, promena dans la nuit une plainte chantée. Une plainte d'amour, je suppose. La voix, fraîche et jeune, agitait l'écho sourd dans le bois. Oh, ce soupir humain qui volait à la grève, aux nefs fuyant, en un paysage de rêve. Le bois. Ma maison touche au bois. Je respire à ma porte. Un air ayant gardé le goût de feuilles mortes. Ah, telle est sa fraîcheur que j'ai sentie souvent. Quand là-haut le ciel flambe en un long jour sans vent, et que quelques nuées au loin lourdement tonnent, voltiger sur ma chair comme un frisson d'automne. Je sais les blancs bouleaux, je sais les pins mouchus, mais qui pourra compter les nids entreaperçus et les volantes voix que les arbres enchantent? C'est ici le bois, toutes les feuilles chantent. Bois d'ombre le midi, plein de flammes le soir, à peine est-il d'abord devenu presque noir, qu'entre ses fûts, grillant l'astre à son crépuscule, on voit étinceler des ors de renoncules. Au-dessus, jusqu'en haut de l'énorme couvent, les transparents sourient dans tous les tons du vent, au fait des yeux, tels à l'heure vespérale, un vitrail flamboyant d'antique cathédrale. Quel lumineux matin vaut ces soleils couchants, toujours lorsque ces feux sont éteints dans les champs, là-bas, parmi les blés, les herbes odorantes, qui doivent avant peu faire au maître des rentes. Un vent se lève, il vient, ainsi que sur les eaux, accourent les fruissons soufflés par les roseaux. Il vient, il se soulève, il pousse les ramures, et feuilles à l'instant de s'emplir de murmures, et vent de s'irriter, et branches de crier, air mielleux de la plaine, ô suave ouvrier, de tempête pour rire, accourt, tourmente, affole, là-haut, d'un délectable émoi, la foule molle des feuilles, que l'on boive un souffle plus amer, et qu'on pense écouter les vagues dans la mer. La mort. Je foule d'un pied las l'herbe dans la prairie, car tu m'as entraîné vers les champs. Rêverie, fille du soir, aimant les fronts blancs des vieillards. L'air ardent s'assombrit, les nocturnes brouillards, horizontalement tendus comme des toiles, couvrent tous les lointains. Au-dessus, les étoiles. Enfin, je me retrouve et vais, bâton en main, en faisant pesamment sonner sur le chemin le dur brin de noyer dont ma fatigue cède. Voilà la nuit tombée et le vent qui succède, où l'on souffle très doux venu du fond des champs. Quel soupir il me jette, humain presque et touchant. C'est vous qui repassez
aux voix de ma jeunesse. Pourquoi, si vous voulez que je vous reconnaisse, pourquoi vos rendez-vous plaintifs à ce point? Vous n'étiez que chanson, vous en souvient-il point? Irait résonnant entre les lèvres roses. Si j'ai vécu alors quelques matins moroses, je l'ai depuis longtemps, comme un songe oublié. Et je marchais à pas plus vif, le corps plié, quand un tremblement d'ombre et de feu terne a dansé devant moi, balançant des lanternes. Des couples s'envolaient sans bruit d'une maison. Quoi? La campagne faite, à peine en fenaison. Mais non, pas un fredon, pas un éclat de rire. Non, rien que le silence ou le vent qui soupire. J'ai vu déjà ces clos, c'est toi, je le connais. Une blanche fleurette égayait ses vieux. Un soir, quand je passais, c'était l'autre semaine, au pas de mon cheval, devant l'humble domaine, et m'étant retourné pour revoir la maison, au pont orisillé de pâles liserons, un grand vieillard, debout dans le noir de la porte, m'avait crié « Que l'œil du Seigneur vous escorte ». Cet homme, je devine, est donc mort aujourd'hui. Est-ce au bruit de mes pas qu'une lumière à lui? Il est là, dévoilé, je le vois de la route. L'œil fait un grand trou d'ombre au bas du front jauni. Mais l'âme vivante, elle, a sondé l'infini. L'infini. Tout se tait, même le chien de garde, et la lampe à travers la vitre qui regarde. J'ai relevé ma tête. Ah, que le ciel est pur. J'enfonce ma pensée en ce gouffre d'azur. L'enfant à la lèvre vermeille. L'enfant à la lèvre vermeille s'est joué nu dans son berceau. Ce corps si frêle et si beau, venez voir la merveille. Vent du ciel que vous effeuillez de roses à peine écloses, vent du ciel des l'aube éveillée. Ce matin, l'enfant toute blanche est morte, au mystère profond. Souffle qui vers Dieu s'en vont, ont des fleurs et la branche. Vent du ciel, de l'aube éveillée, vent du ciel, que vous effeuillez de roses, à peine écloses. Mariage d'amour, amour, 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 comme cette parole parfume notre lèvre, qu'elle a de douceur. Il semble que l'on hume au bord de sa corolle, le baiser, la laine et l'âme d'une fleur. Mariage, mot saint, mot auguste et suave, l'ignorance finie, on commence à savoir que même au gai matin, la vie est déjà grave. L'époux a son labeur, l'épouse a son devoir. Mariage d'amour, où la divine chose, paix au foyer heureux que l'amour a construit, paix au jeune jardin où veille un ange rose, beaux Éden retrouvés, remplissez-vous de fruits.
fleurette sauvage. Vaudreuil, en me promenant dans la campagne en septembre. En août, durant des lieux, j'ai, je pense, frayé ce sentier égayé, alors d'étoiles bleues. Je les revois toujours, les fleurs aux douces teintes, elles se sont éteintes en les derniers beaux jours. L'air était vif d'abeilles, dont les vols argentins passaient sur les jardins, formés de 100 corbeilles. Fleurs venant du Pérou, et fleurs orientales, aux fastueux pétales, et fleurs, j'ignore d'où. Alors que d'oiseaux-mouches, heurtant des papillons, les dansants tourbillons, que de frelons farouches. Mais j'en fus bientôt sûr, abeille, aux étrangères, abeille, tu préfères les fleurettes d'azur. Dans mon sentier superbe, je croyais voir un peu de ciel ardemment bleu, émietté parmi l'herbe. S'il faisait quelque vent, les haleines molles qui exhalaient les corolles comme un souffle vivant. Léger souffle, caresse, céleste, sans peser, et palpable baiser du parfum, pure ivresse. Pourtant pas une main, dans les fêtes ne cueille, sous des pleurs des feuilles, l'étoile du chemin. On dirait que voltige une âme en cette fleur qui reste sans couleur dès qu'on l'ôte à sa tige. Lasse, jamais la beauté à son sein ne la pose, n'a-t-elle pas la rose pour cette volupté? La jeune baigneuse, l'album de Lady Bellow. L'aube sur la baie éclatante se joue encore et s'amoulons l'eau palpitante d'écailles d'or. Déjà le cap percé rayonne, sur ses pieds bleus, le flux rejaillissant résonne, harmonieux. Au beau rocher, tes blanches lignes courent dans l'air, puis s'enfoncent comme des cygnes dans le flot clair, en longues flammes frissonneuses, sur ton arceau pendant des mousses lumineuses, au fil de l'eau. Silence, une baigneuse blonde, seule en ce lieu, rit et se fait des plis de l'onde, un voile bleu. Voici qu'une vague s'avance, en folâtrant, conque humide, elle se balance dans le courant. La joyeuse qu'elle a frôlée rit aux éclats et roule, bruyante et perlée, dans l'eau lilas. Ô fraîcheur divine, ô délice, ses doigts joyeux ouvrent frileusement les lys de ses cheveux. Ainsi, quand les pleurs de l'aurore baignent son sein, frémit l'iris qui se colore sur le bassin. Dans l'écume une écaille rose pend au rocher, elle vole, s'écrie et n'ose la détacher. Car, au long de la pierre humide, effroi soudain, une lame a sauté rapide jusqu'à sa main, qu'elle a de plaisir, enfantine. Elle est debout, plus vermeille qu'une églantine de la fin d'août. Sa chevelure que l'air roule, voile ingénu, fléchit sur son col, puis se moule à son flanc nu. Les ballots, par l'arceau de roche, l'astre naissant, dans ses plis longs et frais d'écoche, un trait perçant, couvrant d'une main qui ruisselle son œil châtain. Ah, la baigneuse au vent chancelle et sort du bain. Près d'elle,
une abeille sauvage, fille du ciel, s'abat, laissant sur son passage l'odeur du miel. L'enfant la voit, l'abeille lasse de voltiger, dit-elle, et comme un souffle passe d'un pied léger. À peine, sur la marge étroite de gale brun, effleure-t-elle le jonc moite, plein de parfums. Au loin, d'une aile soleilleuse, un goéland rase au bord la grève écailleuse, en s'envolant. Billet. Mon ami Louis Fréchette, député aux communes. 3 dames de ma connaissance, friandes de belle éloquence, phrases fleuries un bouquet, me demandent triple billet. J'entends billet de galerie, et non pas amoureux poulet. Fais-m'en tenir 3, je t'en prie. Une adore la poésie, non poème ou petit sonnet, je crois, par-dessus toutes choses. Mais enfin, l'on peut varier. Le trio, sans débat morose, peut-être veut-il s'assurer si, dans ce jour d'apothéose, l'éloquence avec son laurier peut faire un moment renier la poésie avec ses roses. Folie à Mademoiselle XXX. L'aube danse sa danse ailée sur la colline, au fond du ciel. Elle aperçut des fleurs dans la vallée. La tête, hélas, plus d'à demi voilée, qui doucement versait leurs fleurs de miel. L'aube sourit, l'aube, la fée aux roses, petite fleur, à peine éclose, séchez vos pleurs. Ah, que nous sommes malheureuses. Nous nous mirions au bord de l'eau, rivalisant de formes gracieuses, quand des zéphyrs, les troupes querelleuses, ont en passant ridé le clair ruisseau. L'aube sourit, l'aube, la fée aux roses, petite fleur, à peine éclose, séchez vos pleurs. Puis nous avons, soupire-t-elle, pour tout voisin un lait chardon. Il nous a dit, malgré nos fronts rebelles, embrassez-moi, vous qui serez si belle. Horreur, il a des piquants au menton. L'aube sourit, l'aube, la fée aux roses, petite fleur, à peine éclose, séchez vos pleurs. Hélas, ô marraine, sur un hippogriffe, dans l'air, un cavalier à mine souveraine, aux habits d'or, descend chez la verveine. Mais nous, l'ennui nous ronge comme un ver. L'aube sourit, l'aube, la fée aux roses, petite fleur, à peine éclose, séchez vos pleurs. Or, à l'instant, une volée de papillons poudrés, brillants, légers, accourt vers la source isolée, où chaque rose incline désolée, son beau front fait pour les baisers riants. L'aube sourit, l'aube, la fée aux roses, petite fleur, à peine éclose, séchez vos pleurs.
Monsieur le sénateur Louis Lacoste. Tant qu'au fond de nos cœurs nous aimerons la gloire, les grands jours de notre passé, tant que nous garderons, fils pieux, la mémoire de tout nom noble et pur qu'en souriant l'histoire sur ces tables d'or a tracé, tant que par leur parfum Dieu voudra que, dans l'ombre, se trahissent de loin les fleurs, que la reconnaissance ira dans l'enclos sombre, gémissante, au milieu de monuments sans nombre, mouiller une croix de ses pleurs. On ne t'oubliera pas, tout vieillard au front grave, pendant qu'auprès du Saint-Parvis, le pauvre offre pour toi sa prière suave. L'ange du souvenir, sur la tombe en fleurs, grave. Nul n'a plus aimé son pays. Dies irae, jour de colère, au jour où Dieu condamnera son œuvre au feu, témoin la Sibylle et l'Hébreu. Quelle terreur agitera l'univers quand apparaîtra ce juge qui le scrutera. Sous les cieux, des bouches d'airain appelleront le genre humain à son tribunal souverain. La nature et la mort seront stupéfaites. Les morts rompront leurs tombeaux et se lèveront. Un vent de foudre, à ce moment, ouvrira le livre enfermant la matière du jugement. Et dès lors tout sera fini, crime et mensonge au crimini. Chaque péché sera puni. Folle terreur. À l'abbé H.R.C. écrit dans le demi-délire de la fièvre. Abbé, ce mal terrible, jour et nuit, sans repos, me crible de frissons jusqu'aux os. Je m'épame de fièvre, plus mourant tout à coup qu'un lièvre sous les pattes d'un loup. On me dit, songe à l'âme. Mon souffle est comme un vent de flamme, ma lèvre sèche et fend. Vainement je recueille mes esprits aux abois, la feuille palpite moins au bois. Quand la tempête ploie, chaque arbre ainsi qu'un jonc et broie les branches sur son tronc. Mais un rayon essuie, bientôt dans les rameaux, la pluie, l'air se remplit d'oiseaux. Hélas, pour moi l'orage n'a-t-il pas épuisé sa rage? Ah, que je suis brisé. Je ne vois que ténèbres, et je n'entends que cris funèbres. Ah, je ris, je ris. Le rire étreint mes joues, et je sens de nouveau des roues tourner dans mon cerveau. Ah, elle chancelle, ma raison, elle bat de l'aile, elle tombe et se débat. Quel fantôme m'obsède? Arrière, je vous vois. Il cède aux éclats de ma voix. Non, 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 ils reviennent. Sur mes yeux, deux yeux gris se tiennent. Ah, je ris, je ris. Est-ce encore un vertige? Mes efforts sont-ils vains? Ne puis-je la broyer dans mes mains? Cette araignée ardente à me couvrir de fils qui tente d'emmêler tous mes cils.
Son œil fixe regarde, ses 100 bras sont levés. Dieu garde mes yeux d'être crevés. Arrière, arrière, louve, comme son œil fatal me couve. Arrière, esprit du mal. Arrière, une ombre humaine, penchée au milieu d'eux, promène la flamme de ses yeux. Et tu n'es pas de roche, ô toi, souffre qu'ici j'approche ce drap de mon sourcil. L'horreur étreint mes joues, et je sens de nouveau des roues tourner dans mon cerveau. Abbé, je vous adresse ce vœu, dites pour moi la messe, car je me meurs d'effroi. Abbé, si je succombe, que l'on couvre à foison ma tombe de terre et de gazon, et dans l'étroite enceinte, versée aux 4 coins, l'eau sainte, abbé, pour que du moins aucun regard de braise qui trouble le repos pèse alors sur mes yeux clos. Sous un vieux toit qui tremble, hier, le mal a surpris ensemble une mère et son fils. Les dormants cimetières auront dû recevoir leur bière à l'approche du soir. La femme est morte comme s'en revenait des bois. Son homme ferait plus de 6 mois. En entrant dans la rue, le jeune bûcheron salue du regard sa maison. Quelle joie, il se hâte, car son cœur le piquait, il tâte doucement le loquet. Riant dans son poil sombre, femme, dit-il du seuil, dans l'ombre reposait le cercueil. Puis le matin pâle, puis l'heure où survint mon râle qui fit dire, il s'éteint. La joue humide et blanche, celle que j'aime tant, se penche dans mon regard flottant. Bois, je suis sans délire. Regarde-moi, je peux sourire au baiser de tes yeux. Paix au beau front de pâle. Demain tu me verras, moins pâle, soulevé sur mon bras. Folle était notre plainte, et d'abord j'ai pâli de crainte en te voyant épli. Au front, signe d'alarme, et quand j'ai vu jaillir tes larmes, j'ai pensé défaillir. Mais toi, vraiment la cause de ton angoisse est peu de choses. Quoi, mes tempes en feu, et notre belle joie, veux-tu que dans tes pleurs se noie ce rire de nos cœurs? Dans ce monde morose, jouir d'un Éden bleu et rose, c'est ton rêve et mon vœu. L'aube leur refleurit-elle? Dis-moi si la lueur nouvelle rougit dans la vapeur. Dis-moi, ma fenêtre, vois-tu le jour si beau renaître? Lève bien le rideau, que le soleil, chère âme, d'un vif et joyeux jet de flamme empourpre mon chevet. Grands enfants que nous sommes, où donc sont-elles, dis, les pommes du Dieu du paradis? Moi, qu'étais-je? Un brin d'herbe, heureux, faible, petit, superbe, du ciel tombe une nuit. La goutte d'eau légère, me voilà tout plié. Ma chère, nous l'avions oublié. Chut, ma raison soit forte. Ces petits pas, ce bruit de porte, ce murmure qui fuit. Ouais, mon cœur qui s'incline. Ne le lui dites pas, devine qui sont ces petits pas. Pas assez au loin, pas assez, il le faut qu'on m'évite. Dieu, je vous ai chassés bien vite. Vous, mes beaux anges frêles, dont j'ai senti souvent les ailes dans un embrassement. Ô mal qui désespère tant d'être cher et doux, sœur, père, épouse à genoux. Ma lèvre violette, où saigne ton sillon, te jette la malédiction.
revenant, ma sœur, de cette fête, si prolongée et si courte à la fois, car je n'ai pu me mettre dans la tête qu'elle a pourtant duré plus de 2 mois. J'avais dans l'âme un si pesant nuage, le jour en outre était si pluvieux, que je n'ai vu rien de tout le voyage, ayant toujours la main sur les yeux. On dit qu'elle fut belle. On dit qu'elle fut belle en la belle jeunesse, brune blanche à l'œil velouté, que nulle plus riante, avec plus de finesse, avec plus de goût à chanter. Elle échappa sans peine à la mélancolie. Heureuse, elle n'a jamais eu, dans cette coupe en fleurs de ses jours, d'autre lit que son frais parfum disparu. Ah, cruelles toujours seront nos destinées, si fort qu'on ait noué ses doigts aux belles grappes d'or de ces jeunes années, les lèvres n'y vont qu'une fois. À elle, toi qui portes au front la blancheur de ton âme, et dont l'œil animé d'une pieuse flamme interroge les cieux. Pourquoi sourire ainsi, jeune fille imprudente, de ton ange gardien est-ce l'ombre contente qui se montre à tes yeux? Vois-tu dans le beau rêve où ton cœur s'abandonne, Dieu posé sur ta tête une blanche couronne, vierge aux grandes vertus? Ou bien, sont-on déjà des transports plus intimes? Visites-tu les cieux sur tes ailes sublimes, compagne des élus? Un rêve aussi sain aurait-il ses alarmes? Réponds, ma sœur. Pourquoi soupires-tu? Tes yeux sont pleins de larmes. Quoi? N'as-tu point vu fuir une ligne brillante? Jeune fille craintive, une étoile filante. Fais donc battre ton cœur. Ah, quand tu reviendras errer sur cette rive, cache mieux le secret qui te rend si pensive. Car je puis dire, moi, toi, dont l'astre éclipsé fait naître ses alarmes, oubliant son dédain, vite, sèche tes larmes. Elle pensait à toi. Pensée de novembre, n'ayant plus rien en moi, pas même une espérance, car j'ai sur cette terre essayé tout en vain, comme un vaisseau perdu sur l'océan immense, je m'en vais balloter sur des gouffres sans fin. Œil terne, sans vigueur, le front creusé de rides, étreignant ma poitrine en feu dans mes 2 mains. Je suis comme un lépreux en des landes arides, je traîne mes pas loin des sentiers humains. Comme l'aigle blessé laisse exhaler sa rage, tel, dans la nuit profonde où je vais anxieux, mon pauvre cœur meurtri pousse un sanglot sauvage qui roule sans écho dans la noirceur des cieux. Grand Dieu, qui, dominant les espaces sans bornes, me voit ramper dans l'ombre en un pareil moi.
jette un rayon joyeux sur des jours aussi mornes, et mes chants radieux monteront jusqu'à toi. Joseph Marmette. Imitation de la pièce de Marmette. Je n'ai plus rien dans l'âme, espérance ni rêve, ayant tout vu déjà jusqu'à satiété. Je ressemble au yacht échoué sur la grève, que ces gais matelots le soir ont déserté. J'entends sur mon chemin les jeunes femmes me dire d'où vient que son regard si triste trouble le temps. Pour le prêtre, je suis un impie en délire. Pour d'autres, le lépreux au front inquiétant. Je suis l'aigle mourant dont les soleils de flamme ont, dans l'abîme d'air, m'ont fait brûler les yeux. L'aile folle, éperdue, je chancelle et je clame. Mais je pousse mon cri venimment vers les cieux. S'il est un Dieu vivant, car c'est lui que j'appelle, pourquoi donc est-il sourd aux cris désespérés? Le noir néant fait peur. Si l'âme est immortelle, verse en la mienne, ô foi, ton grand jour azuré. Devant une gravure représentant une Vénitienne et ses amoureux ou une promenade en gondole. L'heure est fraîche comme les roses de ta joue, ô belle Ninon, puis vois quelle triste virtuose viennent chanter sous ton balcon. Vite, chiffonne cette gaze sur ton front. Vite, envolons-nous. As-tu ta gondole Pégase? Compte Apollon. Oui, venez tous. Est-ce pas charmant? La lagune semble au loin d'or. Ici, lilas, deux barques qui passent dans l'une. On rit, dans l'autre, on parle bas. Ah, je me sens l'âme ravie par l'heure mourante des jours. La douce chose que la vie. Sans amour, Nina, sans amour. Oui, sans amour. L'amitié calme et douce. L'amour fait pitié. Si j'avais à donner la palme, j'en ferais donc l'amitié. L'amour est un rêve et les hommes n'ont que d'égoïstes désirs. Bon, s'écrie Apollon, nous sommes arrivés au pont des soupirs. Certes, pour ta philosophie, elle n'est pas bonne, ni non. Qui ne veut aimer? Qui n'a envie d'être aimé? Moi, tu railles, non? Tu railles, on verra dans Pise la tour se redresser avant qu'on voit une enfant de Venise sans amoureux et sans suivant. Je n'ai jamais aimé, ou dis-je, ni n'aimerai. Jamais, jamais. J'entends d'amour. Suis-je un prodige ou bien un monstre? Je ne sais. Tu braves l'amour, dit Horace. Quelle armure as-tu sur le cœur? Cette dentelle, ma cuirasse, a-t-elle des défauts, Seigneur? Ah, ils étaient dans la gondole, un duc, un comte, un chevalier, outre tenant une viole, un enfant, simple bachelier, ou mieux un adolescent pâle, ayant du penchant pour les vers. Cette pièce est restée inachevée. Mon père, très probablement, l'avait oubliée dans ses cartons.
passâmes au bois. Nous passâmes au bois, dans des sentes, pêchures. En hiver, vu les loups, ravissantes l'été. Ce ne sont que bouleaux et beaux champs des voussures, d'où tombe, en nappe sombre, une verte clarté. Là dévale le bois au penchant d'une gorge. En bas glisse un ruisseau, dont les miroirs brillants, dans cette ombre piquée comme d'un feu de forge, brasillaient au milieu des roseaux sommeillants. Les lilas, ou le mois de mai, à mademoiselle Alexandrine Pouliot. Ô ville bégueule et bourrue, ce soir, je ne te trouve pas laide avec tes jardins sur rue. C'est le temps des lilas. Ce soir, on dirait qu'une fée, tout est jeune, change en éclat, des rires ta plainte étouffée. C'est le temps des lilas. L'air est doux, point de vitres closes. Les blancs vieillards même sont las de rêver seuls. Partout l'on cause. C'est le temps des lilas. De musique le vent palpite. Qui donc chante là-bas? Faust, ton mensonge à Marguerite? C'est le temps des lilas. Ô printemps gai dompteur de l'âme, qui n'a fait, depuis Ménéla, sur ce thème un épithalame? C'est le temps des lilas. La voisine est à sa fenêtre. Quand ange, elle soupire, hélas. Quelque folle peine peut-être. C'est le temps des lilas. Sous sa noire tresse, elle est belle. Enfant au contour délicat. Elle soupirait. Aime-t-elle? C'est le temps des lilas. Je la vois, la tête baissée, avec son éventail au bras, comme une grande aile blessée. C'est le temps des lilas. Toi qui ris à travers la branche, ô lune, fuis, ne trahis pas les premiers pleurs d'une âme blanche. C'est le temps des lilas. À Louis Fréchette. Louis, laisse, sans qu'on leur fasse de préface, tes poèmes prendre leur vol. Qu'aujourd'hui l'aile refuse, cette excuse, au pied beau, c'est captif du sol. Où voit-on que l'oiseau des nuits, aux tortues, explique le souffle du ciel? Où vois-tu que l'abeille dise, aussi tease, comment elle dort son miel? Gloire à l'aigle, au cime fidèle, sa grande aile, dans son essor frôle l'éclair. Gloire aux abeilles de Limette, aux poètes, dont vibre l'hymne ardent et clair. Si des sots critiquent à la foule qui s'écoule, petit bruit dans les journaux. Soudain, la première strophe, d'apostrophe, laisse crier nos étourneaux. Et tout, à ton divin délire, prend à lire des chants, des chants, des chants encore. Leur raison d'être est ton génie. L'harmonie est fille de la lyre d'or. France, terre d'abondance, au grand blé lourd, aux vignes d'or, à l'olivier plus blanc encore. France, terre de plaisance, où se chante
les nuits d'été, tant d'heures d'amour et de gaieté. France, terre de vaillance, toi dont les preux des Roncevaux furent si longtemps sans rivaux. France, terre de science, plus féconde en bon labeur, aux saintes terres des pasteurs. France, terre d'espérance, quand verras-tu fuir sur l'Arin les aigles d'ombre au bec d'airain? France. Assis sur l'herbe, l'enfant paraît, la grave causerie s'arrête en souriant. Victor Hugo. Votre mère songeait, nous causions près d'elle, de l'été, du ciel pur, du couchant orangé, et, loin de vos regards, la nuit jalouse et belle, repoussait doucement le soleil affligé. Quand Lys, blond de tête, enfant dont l'air étonne, à mi-voix murmura « Je voudrais bien mourir ». Sa mère, qu'un beau rêve à l'instant abandonne, interroge d'un œil où les pleurs vont courir. « Je voudrais bien mourir ». On a deux blanches ailes, comme elle, ma colombe, est grande comme soi. On vole tout partout, avec les hirondelles. Au bord du lac on joue, et j'aime à jouer, moi. Puis on monte bien haut, jusqu'aux étoiles. Et l'on voit Dieu, Marie et Jésus triomphant. Sur des harpes on chante. On a des fleurs, des voiles. Dis, le ciel n'est-il pas plein de petits enfants? Votre mère écoutait toutes ces folles choses. Assez, Malice, assez, disait-elle souvent. Il y voltigeait sur nos lèvres écloses. Ce soir-là s'est enfui plus vite que le vent. À une jeune fille, tout le plaisir des jours étant leur matinée. La nuit est déjà proche, qui passe midi. Malherbe. Ami, allez ce soir au bal en robe blanche, à vos cheveux unis noués une pervenche éclatante d'azur. Allez jouir, cueillez cette heure diaphane. On n'est pas toujours jeune, et la gaieté se fane, même sur un front pur. Voyez, sur le vallon octobre étend sa brume. L'herbe est noire déjà, le lac bordé d'écume, le jardin sans bouvrailles. Plus de genêts en fleurs mêlés parmi les aunes. La nuit, des vents amers sèment de feuilles jaunes le givre sur les seuils. Comme l'année, hélas, la vie a son automne. Alors, tout sous le ciel nous semble monotone. La joie aussi fait mal. Qu'ai-je dit? Oubliez ce propos si morose. Dieu, vous êtes encore au printemps. L'heure est rose. Allez ce soir au bal.